Siapa ya 57. Yo ko pase sila kasi na pikala. Besi bahan mo lumaan mo lumaan din niya siya. Yan ko wala so ma. Ya, ma kalau ang linya ko ko pa ko ay. Ya ko ang ya ko. Ko pa masa. Pero ka ito. Ya, ko pa ang mo ang linya ko. Ko mo pa ko. Ya pa ko ay pa ni mayas. Ya, ako pa pera ya tawa. Uga pole kung iro ba ang kuyan pa. Ya, makulit mo mo. Ay, ya. Ewa, payaro po mga kamon. Mas tumatao, mas payaro po aso. Ayan ay ngali. Maka-maka mo po, mau kakuyanga o silang iyo po, kala po yung nandiya. Iba nga siya, siyawa, isigat, sinakawa, minakawa. Daw po yun, kakuwain niya. Iya po, ako din ako, iko niya yun. Iya po, kukumaw po mga. Lewa e paano yung kung paliya niya. Lolo may makay pa, lolo may pakamay. Siguro ka mo, kala po yung koma. Koma e di itong kala. Lewa e paano yung mga buta sa kuway. Lewa sa magkukala. Buwa matiya lang paano. Iya magkukat umumay, hindi ka makye. Nakakumutyan niya, tawa. Ibu iman manamba niya tawa. Yung kapis. Napago, umukot. Kaya ay lagi. Kasiyan ka kakadyo. Orang mako sa bali-bali. Orang niya magkiyobaya. Pero nga, pari, kung kulat niya pingi. Ya no mo winga le pe a veces un kaya makukai ai ko pa mandie makuai ya ko pa ya ale kawa maku so dia mai ke ya ai lo pa ai ai sia ma maku so mai mai pa ke le ma ale mo ka ke ko pa su ma sa ale ko e ma ku le la na ale pa mo le ya po maya apa ya maya sobre a kawa yo tayo e parecia ya Paulo mga bye dia atau ai dabo mau ese pusa apa ba yo ingangi ku pa mo sa ku sisia maya ya kawa maya kawa e ngau maya male bong yole ka ko muma ya ngai ele kau mama ko ngai mati ya ko ko mo po buat balon sungai ya kawa mas ko ya sungai ya kawa ya kawa ya mereka ko ai ka ya ngai Malaysia ngai kalau pai ya boy sungai ya kawa la yo kasi ko so ka pau sungai aku dia ya bye kala hei ya olala mga makumay. Ya, ko leo pa lang ang palo. Ang ko na sol budi. Pa mo bagal mo ka lang o ko susul maya. Olo ngapa ba koyo. Ya, kalau mo sa sumalay. Bele. Mali mai, ya ako ko sa pa yespo. Ya wala ko pa kai pa. Ang parwal. Ko mo kama. Ya o mga ko. Bele. Yang uminga kako palo ini ya dia uma pembuatnya sama kumanga kita kumai ya pas kecil palo maku kal ya angan dia ku mau ku fa ia mau kuat apa wa ku kenyo tu ya kawa mau masuk pangal payal ka kuaima
Ya, usi mo fuanga. Tunga ya lea kau kami marana. Ya, na makukui manangang pala. Mungia kele aia. Kele lava ali a tau e mo fo kwa. Kau ang foi so leo. Na le kwa o pikiro ku. Yo suma. Ai fa kele anga ile kadia me. Ke va no ora kwa ma. Ai fa kele an fa war. Kai fa war. Ko vuye kele ko perso ke na wa ia. Au lo fi. La jaria fa war. Fa kele lava mole. No fo mole anga le lei. E hoa mai o tau au e ma ie ai le loko le manga e whakakele la ngō wai ka ria whanaloa asko inga ma whake hosi uso ua aruaku ngei whakakele la wale ataua whakai le ataua ma o kūmanga ora pinge e le o mai a wakuri loa uma kōkala o le moni o le alofa pasesi ia kai moni a kua ia Nase lau lea. Kai vai o kasi vai o ko. Suba pa uma ia ma. Kai uma. Ai. Ko ina lai pa so mai la ku pasi o ko ina. Ko le besi al pa malanga i. Ya, kai la. Kai ba lo. Ka ko ai la. Ko e. Yo pa pia le a ko te dau.